Nyob zoo rau tsoom saib nawb. Hnub no ces kuv rov qab tuaj hauj lwm ib hnub no, kuj ua yuav tas yuav nto pem thiab tab sis mas xi mas tas ces rov qab mus thauj hnab xi mas puag tim los. Ib hnub no ces twb tsis tau tsom thaum pib ua rau nej saib li, twb tuaj ua ib hnub no tsis khoom los tsom duab ces twb ua yuav tiav mas los tsom duab. No ces kuj muaj peb plaub leeg thiab. Kuj muaj tij laug nkawd ib tug dab laug tuaj kawm ntawv pem no ces tij nkawd kuj hu kom tuaj nrog peb ua no ces tuaj nrog peb ua hnub no. Ces twb yuav tiav thiab tub xais peb plaub leeg. Nkawd tab tom laub xub zeb los yuav do xi mas tso, yuav rov qab nqa coj mus kheej puag puag ib pliag nyaj yuav nto pem thiab. Muab tso duab nej saib cov phooj ywg sawv daws, tso duab tom ib yav xwb los xav xav cas peb tuaj ib hnub no twb yuav tsaus ntuj ces no twb lig. Tab sis mas tso duab qhov qub tas li xwb ces xav tias tsam pliag ces nej ho laj pom thiab ces tsom thaum ua yuav tas rau nej saib. Pawg xub zeb no hmo ntau kawg sis ua ib hnub no tsawg zus tsawg zus tsawg zus tshuav ib sab no. Tshav kub kawg nkaus hnub no ua ib hnub sab kawg thiab. Tib no ces peb ces yeej tsis yog ua raws lav xuj li, tsis no ces tshuav ib hnab thiab xi mas. Peb ces ua tsuag tsuag kom lawv xi mas no ntau ces ib pawg xub zeb loj no tau ib hnab. Xav me no xi mas nqa tso saum no xav. Muaj dua kawg rau do xi mas ib hnub no, kaum kaum ib hnub no muaj dua kawg nkaus li. Ces tsis pom kuv ua li lauj, kuv tsis yog tus tsom duab ntau, ces kuv yog tus tsis pom ua txog li, xav xav cas thiab. Laib kawg. Hnyav tiag tiag xi mas no, ib hnab me no 50 lus, tsis tau luj kiag sis mas kab tias 50 lus 50 tawm lus. Muab do tsuag mus kheej ua, saib qhov pem seb zoo li cas nej thiaj pom. Kaum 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 ib hnub no ces twb yuav nto, twb yuav nto rau pem no lawm. Kuv tus yog tus no, kuv tus tab tom ua yuav laib no, tshuav ib qho me no rau ntawd. Tsim twb tus nruab nrab no tsim twb ua laib ntau lawm, tub xais wb ua qeeb tshaj plaws, tub xais tus pem kawg no tub xais tus tshuav ntau thiab. Kam ib hnub no ib leeg los ib tug xwb thiab. Tshuav ib kis me me pem no, kis no ces tseem muab kom ntau plaws rau saum yam nkaus thiab. Tab tom pib hauv taw no yuav muab xov kom tiav, muab no ces xov tiav tab sis mas tsuas yog tiav txog yam qhov no xwb, tseem yuav them ib tug qha no thiab. Tseem yuav kauj no rau puag saum no thiaj txhub lawm av siab tab sis mas zoo li peb kauj nyias nyias xwb, kuv ntsia ntxim tsis khov xwb, nyias nyias kawg nkaus li thiab. No ces yog txhua av ntau ces tsis laib ntag, kom lawv cov no lawv ua zoo tag npaum no los tsis tseem tawg zais plab tag. Lawv tus tom no ces twb qaij li yuav vau tab sis lawv rov qab kauj ib tug xi mas los thaiv ntxiv tus tom no. Lawv kauj ib tug xi mas loj tom no thaiv ntxiv. Thaum ntawd ces peb ua liaj ces txaus ntshai tiag, nti pleb twb yuav pob los rau peb cov liaj. Ces lawv mam rov qab muab kauj rau. Hnub no peb kam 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 ib hnub thiab, ua tsis laib txog qhov twg thiab. Tau nco tias tsaus ntuj thiab. Hnub no kuv kuj tias yuav nrog Tsab los pem nram Vias, kuj muaj ib tug niam phauj los sab tim ub los, nws kuj hais tias nws pom peb ua teb qos sab kawg li, ces nws los yuav khaub ncaws rau kuv hnav kom kuv pais nrad thiaj paub yuav khaub ncaws rau kuv hnav thiab. Tab sis kuv kuj tias tsis tau khoom pais thiab ne. Xyov tag kis cas seb kuv puas tau laib pais Vias na. Hnub no ces los muab tso duab ua hauj lwm rau nej saib, tab sis mas twb tsis pom tus pib li. Es nej xav xav li cas? Ib hnub no ces twb yog xav tias kuv tso duab tau ob hnub no, kuv tso duab qhov qub nkawd tsis pom ua tiav ces kuv thiaj xav tias tsaim pliag ces coj laj saib no ces thiaj tos ua yuav tiav kuv mam li tso duab nej saib tias ua li txog qhov no xwb. Peb cov ncej los tseem me tshaj lawv cov thiab, tseem kaub nyias tshaj lawv. Ua ib pliag nyaj laib qhov no txog pem lawm, ib pliag tsaus ntuj. Qab pob nrad no los tij rau pem no mas tsis yooj yim, deb kawg nkaus rau puag nrad los li. Do xis mas puag nram no ces mam mam nqa ib thoob ib thoob los ua. Dab laug ces hnub no dab laug tuaj nqa xis mas ib hnub no rau peb kiag thiab. Ob tug tab tom do, do tau no ces muab rau dej rau. Ntawd lawm. Yog koj muab lub khub txob rau los yog do xis mas rau kiag hos? Muab lub khub txob rau. Tsis no twb yog 3 moos. Qhov no ces nyuam qhuav, qhov no ntshe txij tim tus ntsuj liag siab tim yog tus tuaj yam. Txij ntsuj liag tiag. Qhov no ces muab kab los mus tau txij tus ntsuj liag puag pem kev pem no. Tawg. No ces do tau, yuav tso saum lub laub no ces laub pais. Tso, tso peb ob thooj. Lawv tsis lawv thooj, rov qab coj mus puab lawm. Laj deb kawg nkaus li, thiaj sim laub sim tseem laub lawm ob thooj xwb thiab. Ces no ces twb yuav tsaus ntuj twb ntxoov ntxoo thiab. Sab kawg hnub no ces hais lus tsis nrov tag nrho li. Npaj los pib kaub lawm. Tus xais hmo no koj puas laib koj qhov ntoj? Mam sib pauv ua. Thiab kuv mam los ua thiab tsim mam los nrog ua. Wb mas ua qeeb dhau, tsim mas thiaj tus ua ceev. Tsis nyob tej mas tsim yog tus los pab wb. Kuv li ntau mus nrog tus xais ua. Thaum tab tom yuav tiav tsis tiav, tiav tsis tiav no mas rau yus nkees ua kawg nkaus li. Ces mam tshaj ib lub zus xwb. Lub no twb yog coob me ntsis. No ces niam tij thiab niam tij tus niam tais thiab dab laug nrog tij mus khaws pob zeb pob nram hav dej thiab tsis tuaj pem no, tab sis lawv twb tab tom los txog tod. Kuv xaiv xoom plaub hau mas caws tas tas thiab npaum nkaus kuv xoom. Mus zoo no rau pem no. Dab laug, nej khaws lawv pob zeb los? Koj lub npe hu cas? Kuv tsis nco qab koj lub npe zoo, qhia zoo ha. Ab Hlau, Ab Hlau, koj yog Ab Hlau no. Dab laug Hlau no. Koj tus aib ne? Es koj tus aib npe hu li cas? Ha? Tswb Zaub. Hu cas na ces? Tswb Laub. No tias Tswb Zaub. Tswb Zaub, Tswb Zaub. Ces lawv tsis meej li thiab. Kev ua kev tsom rau nej saib ces kuv sawv daws like cov tsom rau nej saib. Kuv mus ua tshoob li kom tiav tso no ces tub xaiv kaub yuav laib tub xaiv tug, kuv kaub laib kuv tug nto thiab. Tag, yuav laib. Kam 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 ib hnub no tub xaiv tug qab liag qab liag tom no. Tus no dab no tsis tus ncaj kawg nkaus li saib kuv tus no. Kuv tus los kuj ncaj kawg thiab las siv nyog thiab. Kuv tus ces yog tus thib ib no no, ces tsis tus tus nyob no nrab, ces tub xaiv tus tus pem no tub xaiv tus tab tom yuav tiav thiab. Sab kawg yog tub xaiv. Hais lus tsis tau li. Kuv ces ua ua thaum yuav tsaus ntuj no ces kuv laj ua li kuv zoo nkaus yuav rau yus nkees nkees kawg nkaus li. Ua ib hnub no kuj nto plaws rau pem no lawm, tshuav ib qho xi mas me ntawd, muab kheej ua tsuag seb puas tiav qhov no ne. Mam puab no. Tsis nkawd niam tais tuaj ho, yog xais. Nkawd tus dab laug twb tsis tau pais. Peb cov liaj na. Ntawd ho. Thiab qhov no laib cov av daj pem los, cov av daj kev tshem pem. Ua ib pliag ces tau tas na. Kam peb hnub no thiab nyuam qhuav nto pem no xwb thiab. Tus puag ta no tus tod qis sim neej os, tus cuab tso tooj tod ua pug pem siab tsis los tom no qis qis. Txog qhov ko, qhov ntawd cuab nkawd twb kho tod los na. Ntawd ces muag sim neej. Sab Lis ces ib hnub Sab Lis tsaug zog ib zaug tab sis yav hnub no Sab Lis tsis tsaug zog no. Sab Lis tus twg yuav qhov cim mas los txog ntua mas yeej taij qhov cim ntawm tus ntawd nkaus. Ab tsi thiab thaum kuj noj ab tsi kawg ntsia tod ab tsi muab kaw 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 tshuav daim tawv daj. Sab Lis kuj noj thiab. Puas tas koj pem nqa khob tsis laib? Nyob saum ib ne, nyob saum es kuv lub hnab ze kuv hnab es lub taub pem xij na. Npaj nab phoj ntawm nyab xais lawv zos. Yawg laus nkawd, lawv ua plig rau yawg laus nkawd, nws nkawd peb koom. Pab nyiaj yuav nam vias thaum ntawd tas hav yuav. Ua kawg mas tab sis ua tid ces kim zog. Tid qab mws ib xeem plaub los yog cas no. Nws nyuaj na ntawd ua kiag xwb. Tiav log rau hnub no lauj, qhov no tshuav theem zab saud. Poob kawg li. Tsis siv xi mas ntau dhau qhov ntawd. Tshuav tsag nab. Yog koj ces tag kiag ob tug kiag yom. Ib tug kiag yom. Ib tug 20 hnab. Ib tug na. Tag 20 hnab kiag. Ib tug no. Rau koj cov pob zeb rau kom ntau thiab txhob siv xi mas ntau ntau na. Koj ho koj xi mas xi mas xwb. Ua qhov koj mas yuav npaum qhov ntawm koj, qhov koj ncej nyob ze koj. Muab hau, muab los peb hau peb xij. Koj tus muaj nyiaj, koj tus muaj nyiaj, koj tus muaj nyiaj, koj tsis pom. Kuv tsis tuaj ua no li yom. Tsim ces qhov tsim tuaj ua tsim ib leeg no ces tsis muaj twg pab li los tsim ces kab vam sim neej. Lawv nyiag, yog di npaum los tseem ntshai poob nyiaj thiab ces xum khaws pob zeb dua. Khaws ib hnub no ces twb laib pob zeb ho, ib hnub no khwv tsis laib txog 3 lab nyiaj li ces kav liam. Thiaj tsav tshaj. Ces ua ntau plaws lawm, sib pab ua ntau plaws lawm. Ka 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 ka, li li koj nkaus mam li tawm. Tseg xeem ib qho xis mas, twb xais, los kho twb xais tus nram no, twb xais tus nram no ces yog pem no siab sis yog pem no, yog pem yam nram siab sis yog pem no qis. Tau ua tau peb plaub hnub no, sab kawg nkaus li thiab. Tau no ces yuav npaj so yuav npaj mus tsev xwb cov phooj ywg sawv daws. Es tso tso dua ib hnub no los tso qhov qub xwb los nej xav xav li cas thiab, tsis paub ua dab tsi li, niaj hnub ua tej no xwb, tseem muab tso dua nej saib tas li thiab. Es lub sij hawm los kuj lig lawm thiab kuj zoo siab tias hnub no ua tas thiab. Tab sis tas qhov qis no xwb tseem ua tus qhaa thiab tseem ua sab suav, tab sis zoo siab tias ua ntau lawm. Es ua tsaug ntau rau nej cov saib, kuj zoo siab tias nej kuj tseem saib saib kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Ua tsaug ntau rau nej cov saib na, peb mam li sib ntsib nyob rau daim video tshiab, ua tsaug ntau.